Hello, phung ka ham cho tụi nó hen hai tiếng trường mà lấy phiêu khả năng ok ta bốc cái ăn mai chơi tung rồi quoi nục lia 사실 나의 dal by goya folno rugo rezak te ikomo khai mos deng pias mos deng hai no okay mai chơi tung ta bốc sar sar ta mai tung ga nga ta mas jati sa khangan kai tini jeng hanu hai chini charge ni brirong ni engoi jeng building fan ni engoi ta gangke mai bor lanya ni tini han bagai na dar jati ke manche jonga ngui ka bukhna ro ku chu khaina kham te kuno ente khe ko kram nai bukhna rok nangai to ngete te mol te ra bui sina jaw nai na ro khodi mal no tam se bilandang to khasa kun thapar sabu sadu jagya bukhna ro bakari jagya lipstick ro phul jagya makeup ro khai jagya hane ya mai borna ni ne thangma rok rata bukhna ro style kari boi lipstick ro cha ke phuli makeup ro phuli thangsina ja haya diba ya bujina khite bujo na je bujiya ro heba sawanta kamai no khainai salainai hande shitra mani mutkese tongo bukhna ro tike khawe piranda kuno khana ro bakari ya lipstick ro phula hene mai borna ni thangma rok tai sajugoi thang haira je thana mai bor phur pan sajugoi angkha thangmaya pe mai bor phuro sajugoi sen sajung cover hasima tungana mai borna ni le thangwa style khai makeup khai lipstick rok phului thanga ge ano pun khai dong kha norok chu or na sing tongo anong phasi dene go phapla ma chabe ka do ge iko lamawo na singi tongo ani mother in law no bo phainai man bo phaini bo already phaijak bo yini ni yong bai kok sai tongo sawo sabai sakha uyang side to dang kha sai miya gai angro tabu bor nasing tong oro nasing tong di phaye na hani sawo ge nasing no tai ko angkhane hagera baina kha ge ke gong khang khar wakti mkhang wa phaya ta gai samong khane thangpur ba bor mkhang ro phaire tana bana lage oro no gai ko gam sakasina kha pokitam phaina ke hungnai satung tunggu aban bagai ma hungnai ita hanje kuli tep kuli khanai bile hoya khai hen bagai ki sa sunung sung blasa tini hat iya masuk na ron iya asu drop siku pas dong kah hah oh buruk ni nok ni sui iko oke kosong aku sorry mau kecak ini ke kosong nih himtang am ke besai berlebih besai ta sabai thang sabok khai oh pronom bin ma halia oh
iko himlaimang jeng oro sokpai kya boni kheto ganao ganga jeng oro tabo khorok bwrwi ang hingke bwskango khe moi boni bwskango hingka khe basui tei bwskango hingka ni mother in law hingke norokno himtwi twi thang tongtwi twi view rok kisa phunugui tongmata yang narni ikorok rijai bera khajak aro hwnkha khe oko se rubber rok kaijak tongota iko ang orkhe last o bini sai tal katung suka ang bagui yak pa kisa satung katri rirmani hanchi talka kusuk hwnkha gakei iko jeng oro sokpai kheto o amo se iko hadi iko tractor kwlwkjak tei tam side man iko kol bo kaijak tongo kaisa hinui sarijak korbai hingkhe o tractor gari khaise taisa bainani atita hingke baibi khaise jengbo bornani yang hingkhe buini borjak kai yang ni kheto katio aro kamo kwrwi do kheto kai bwteke hesa kai tong tiro hingkhe purujak borok bo hayaku iko mosong noko jeng je thango asung noko hingkhe bo hingkhe borok bisi mo khai ang mai bor paibiwi nogo thang tongkha apro sar dosa chamui tongo juta yago naipaikha juta kawi himsamalia yakung phele je bona kheto boroni tongkho hingke ang hingkhe bori malia bora lengsuko himnase phan kwrwi kha hingke bwskango khe o moi hinui samani yabo bo khe bini baini bwsajuk cherai no nahananibla hingke bobo ang basan thangui tongkha ta mane ang se bai baksa phaina hinui phaipiu him bwskango khe chara rwkanai rok borokni o kheto mai bonmani chara rwkanai rok ta borok phailaijak rujuwi tabo khai moi bai kaklaikha mane bo khai bini baini bwsajuk no nahana thangka skuni hingke khe ang tabuk saisung himui tongkha tei ko hanai lama o khum nugui phuiti hingke kaina hinui tang hingke ani top rok je ani top rok khali tongbaikha konphan kwrwi hingbaiwi tang hingke je khum barma rok paibaikha ta hingke koyekta top khali hingke abono supungna bagui tui hingke ta iko aiki khe orange color tongmani tabuk khai pink ti hingke hingke tabuk nogo sok paikha tuku jagya kho hingke tui simi kisa nangkha iko tabung puila nango hingke lama tongtwi twi tamse mwkhui chana muchungkha saimalia hingke haini bagui nai iko star fruit gana uno tongo kwkhui jar obodo baksa kwtui jar tongo mokhe kwkhui jar ekdom kotor kotor no nang khakma rok phunugui malia tang hingke pura bokhok sai tongkha tei okhlai mangsai tongsio mwkhui chana muchungmani bagui dangkha na o ahike kongoi mai bormani rok wngkha na chengle boria ba ambagui nai phaikhe no moso bai moso guri som nasuna ba aram nangkha kuchu gui ang asum mwkhui chayase binikhai da mwkhui chana muchungmani pura masa phaikha tongmani wati bo kisa white tong tabo no kisa pere khana jana wati bo white tong chini chana relia samye ko te hetong ha chini dana hajana ta khu jotte chini kare ko okay ang juice bo khlai toni dekha kamaranga juice mix harona paste khaye khlai dana
아보카에 프리즈라도 따보 이게 또 그발 캔칸까 아보노 능시나이 흙도 쪄서 배도 너도 그나 스타트 푸드 난 한게 사람 좀 한게 pagi ang dong welcome kayo sa lần này tên mua hàng cái bột thay play mang thùng bột thay có tôi cái để pui là thay mani do mua này giặt mua tập bao sức cứ khác pui là thay mani ta muốn tay ấy quoi tầm này có asa sức tung tổng vào dầuค่ะcái tàu khai thì hết thay tổng dầuค่ะtạm cái băng ma khi đã cái băng ma vung tổng vào dầuค่ะcái tàu bột thay tôi mua hàng cái để pui là thay pin sẽ sekarang thay mani rock belang cái kotor tidak manis apa cantik kayak Instagram tuh tabuk angka ang osino tukui musui thui besai pai kata anh có tôi bay hàng cái nó cũng phăng khai mang liang cái ba ocean produka khanai bu kishinoku ku pura khanai khajak no duljak ta ri bai ande ken mukri thaka sasi malia kita bu se buzaka kai iko kamranga juice kisa nangai tongo tabuk thok suka freeze thanda khlai rejak bla thokata yang ke yang thuma bu sama ni bla hang ba aram nangai thongata nangai cái tươi tông chi này rắc thọc mani tên nó khai kia quay sắp nó để nâng khá comment khai sắp là nó camera chút sok nó để nâng khá chân khép brai nó nâng dao gỗ cái tini nâng cái nó nóng súc cả nên mà nâng xíu thanda khai người ta bu ta mới tông gỗ 2:30 cái ta sẽ tông khang cái nó tuition đi bagay bo charai phai này cái kun mote haile bahajani timing ya sani no sisagoi rukha ngai tabu bo phaya sani fresh ngana hani dai juice nang tong khata thanda khai number ship karen tongo haile bahajani gaba thokmani inka panya nai tong kha heaven te kaisa glass tong ko abo hangkai bo office ni phake hangkai boro nang situng honi bin banta ni nang liya ni ton khata bono hita norok joto no hambai ani video rok joya kare nai tongmani bagai hangkai chini tinni blog asakheno muthak jak sinai hangkai ang tabogro rest khaitite jirai no na singi tongo phaito upro phaino nei hangkai ani blog no norok jodi no jajak hangkai like subscribe share khlaini ni ta pogdi tiano support khlai di angbo taisa hamke khlai mana bagai motivate di norok ngai te kaisa ko norok sanai iko goyam bathai kri jaro ni obo thaini tongmani norok waisa phunungmani habo thaisa khang sakhado te kaisa hangke sabjuni bo chai paikha saimalia satung angmani ebina sida okay bye bye